Bien, aquí tenemos un problemita con un motor de arranque, bueno, que ha tenido problemas por la cercha, ¿no? Como ustedes pueden ver, esta cercha tiene un desgaste desigual y pues cuando daba arranque se prendía o bien patinaba y ya se ha arruinado un motor de arranque, se ha dañado el Bendic, ¿no? Se ha arruinado por esta razón, ¿no? Aquí como vemos, cuando usted arranque y tiene un ruido fuerte, como si algo estaría rozando, patinando, entonces hay que tener mucho en cuenta que puede ser el problema en la cercha, ¿no? Esta cercha ya no sirve por si acaso. Miren cómo está, miren el estado que se encuentra. En una parte está bien y aquí en esta parte todo desgastado, ¿no? Y eso hacía que se patinara el encendido. Ya llegaba en un momento donde, bueno, ya no agarraba y ya no encendía, ¿no? O si encendía, pues lo hacía, o si giraba, perdón, el motor, pues lo hacía teniendo un ruido fuerte, ¿no? Ya, y aquí tenemos una cercha nueva que lo vamos a reemplazar, ¿no? En buen estado, ¿no? Así como está esto, tiene que estar una cercha en buenas condiciones para que no tenga ese problema que teníamos con esta cercha desgastada, ¿no? Donde ya el vehículo no enciende, no gira el motor por esta razón.